Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel as we pray the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seed of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine forever. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mga kabis mamalago, ipagdiriwang natin ang Show of Juicy sa darating ng March 4. Tayo na niyahang magsisi at magbalik loob sa Diyos bilang paghahanda sa darating na Kwaresma. Habang nagtatamasa ng huling araw ng kasayahan bago ang panahon ng pag-aayuno at panalangin. Ito ay isang pagkakataon upang muling pag-isipan ang ating pananampalataya at ihanda ang ating puso para sa mahal na araw.
Hello mga Kapisamban Maragol! Inaanyayahan namin kayong dumalo sa rito ng pagsusunog ng mga lumang palaspas at sa banal na misa sa ating Pisamban Maragol. Sa darating na ika-4 ng Marso, Martes, alas 6 ng gabi, upang sama-sama tayong manalangin at humingi ng pagpapatawad sa ating poong may kapal bago natin tahakin ang landasang sakripisyo at kabanalan sa panahon ng Kwaresma. See you mga Kapisamban Maragol!
Maya payabak po, ing pari tamo pong magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Ing ginuya ing sikanan ko, hinwal na ko at delaking malwalas alugal. Niligtas na ko, uling totoo na kong kaluguran. King lagyuna ning ipampo ning anak ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya na ning ginutamong Hesu Kristo, ing lugod ning Dios at ing sala ning Espiritu Santo, mantabi kay kayungan. At kekan timurin, Pauli ning labis tang lugod king pibandyan at karing bage makayatu, sisyantalang ring kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang magkalub pa magbalik karing sisisi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ikang mamamon king taong magmalasakit, magkamit matas a uring kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ikang makapalyari king sabla, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katasana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, dirinan mong inspirasyon, ing sablang mayap, at daralan mo king kayang kaganapan. Tayran mo sa ring tapat keko, king pamaglakbera, king dala ning kaligtasan. Ding ginulot king sabla, ban magsilbi keka, tukyan de sana Kristo, king espiritu ning kalukan at kapakumbaban, paratira ka sanang pagsilbian at ding kaluparang tao. Itinganaduan mi kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Karing sisisi, ing Diyos magkalubyang pamagbalik, pasikanan nolob ding milalako kapanayan. Magbalik ko king Ginoo, at painggulutan yu ing kasalanan, manalangin ko kaya, at bawasan ing kekong pakibatan. Magbalik ko lob king kakatas-katasan, at dumayo king dewakan, itang kaya ka kasumamyan, kaya kayong masolong pikasaman. Nino ka rin siyol, ing makapaligaya, king kakatas-katasan, king lugal ding mabye, mamayin king karelang kapuryan. No makaibye kapuryan ding mete, kalupa ring kapilan man, pamebye. Paligayan deing Ginoo, ring mabye at masalese. Munano ing pakalulo ning Ginoo, ing keyang kapatawaran, karing keya magbalik. Ing kalupa niti, mayakit king tao, uling atin niyang kamatayan, ing isa numang anak da. Atin waring masala pakingaldo, makanyan man, pangkay, mika eklipsiya.
Malabugpin ing pamisip ning laman at daya. Ing Diyos, ingatan ring ehersito ning matas diling banwa, kabang sablang tao, alikabok lat abo. Ingamano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Bustan yung tumulal at magsaya king Ginoo, ring malinis a puso. Bustan yung tumulal at magsayaking Ginoo, ring malinis a puso. Maligaya yaing taong may patawaran na kasalanan at may panupaya king kayang kakulangan. Maligaya yaing tao king Ginoo alang atraso at alang kapamiraitnan king kayang puso. Bustan niyang tumulal at magsayaking Ginoo, ring malinis a puso. Kanita linapit ko kay ka Ginoo, at pisyag sablang kasalanan ang makasalikot kako. Ngako, ikumpisal ko king Ginoo, ing sablang kakong kasalanan, at keka namong deyo, ing beyatan ning kasalanan ko. Bustan niyong tumulal at magsayaking Ginoo, ring malinis a puso. Inya ing balang metong karing keka tapat maus siya king oras ning keyang kaligaligan. Agyang datang maningagos amasikan, ding keka tapat ela mirasnan. Bustan niyong tumulal at magsayaking Ginoo, ring malinis a puso. Ika Ginoo ing kakong kambilan, kakabos mo ko king oras ning kaligaligan, padurutan mo kong kaligtasan. Bustan niyong tumulal at magsayaking Ginoo, ring malinis a puso. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ibuklat mo rin puso mi, O Ginoo, bang makirandam masalese karing amano ning anak mo. Hallelujah. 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 Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kekan timuri. Pamamasa king mayap a balita ag pangkang San Marcos. Ligaya keka, O Ginoo. Inyang mama ko ni Jesus, papulayang lalapit kaya ing metong lalaki at kitang na mayap a maestro. Naning daptan ko bakong kamtaning biye alanganga nga nang mekibat Jesus, bakit ausan mo kong mayap alang mayap no nemo ing Diyos, balu mo ring kautusan, eka makamate, eka makipangalugod, eka manako, eka maglaram, eka mamirayit, igalang me itatamu ampon iimamu. Maestro nga naning lalaki, iba't pa inyang anako, ti paran kuno reting kautusan. King met mong lugod, linaweneng marat ng Jesus ing lalaki at nga na kaya. Metong pangbagi ing kulang keka, muli ka, pisali mo ing sablang kayatinan mo, at ingabli, ibiye mo ka ring pakakalulu,
at mikapibanjan ka karin banwa, kay bat tuki ka kanaku. Inyang dimdam na ning lalaking iti, melulam yalupa at melungkot siyang meko, uling tutuyang mabandi. Kanita inarapan na lang Jesus, ding alagad na at nga nakarela. Tutuping masakit, karing ating pibanjan, ing lungob, king kayaryanan ning Diyos, at may biglala ring alagad, kareting amano, dapat nga na pang tinuglong Jesus. Anak, tutuping masakit, karing ating pibanjan, ing lungob, king kayaryaning Diyos, mas mayan pa king meto nga kamelyo, ing dumalan niya king busbus. Mas mayan pa king meto nga kamelyo, ing dumalan niya king busbus ning karayom, kesa king lungubya king metong, kesa king lungubya ing meto nga mabandi king kayaryanan ning Diyos. Lalo lang mi pamulala ring alagad at mi kukutnanan la, nung makanyan nining miligtas, linawe na lang maratnang Jesus at nga nakarela, karing tao iti masakit mapalyari, dapat king Diyos ali, ing sabla apapalyariana ning Diyos. Kapurian keka, ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan, kapurian keka, o Kristo. Morning po ke kayungan, morning yamu alanggod, alapong silab, kandidato la retang linaba sa mangye, kandidato la, malapit na yung eleksyon. Isto pong ating wangwang, ketangaldo ating wangwang alinabas, adwa atlo apat, enoman mo agnanagnan, tuki-tukila uling ating mesilab, keni malapit king chapel ng San Jose. Istong agnanagnan lang makanyan, kandidato la. Ngeni pong malapit ng eleksyon, aliwang si Jaco Ngomilya yang sabyan kong eni, noon tungkol king eleksyon, den pong tarpolindareng kandidato, pakapakatla kareng tanaman, bawal abawal, nung mangampanyala pa, gagawan daneng bawal, nano pa kaya, potang mi boto nalat makaluklok. Dakal kareng karelang tamporin, kareng posti naning kuryente, bawal po yan. Uling gustong bengi, panalben kay tang batas et al. Tungkol king eleksyon, ing karelang pisasabyan, bawal bawal, ing mga bitkang campaign materials, kareng bakod dareng pisamban, eskwela, barangay. Nung gagamit kang paku, alambre, stapler at nanumang makasira, bawal bawal,
ing kabit mula reng campaign materials kareng posti dareng kuryente at kareng tanaman pero lawenyo po reng tarpolin dareng kandidato. Siyempre aliwana Manila reng mga bit karen atin lang babayaran karen para mga bit nung ngeni pamu retang karelang loyalist edabalu ing batas at uli na nita era balu ing bawal anya gagawanda nanu pa kaya potang makaluklok nala ring karelang kandidato. Matutuksuko bang kanita pag-aralan tayo o tala dening pamamasa ing mumunang pamamasa iba't siya king libro ng Sirak. Iba't siya naman king libro ng Sirak itang panalangin Diyos ko eyo ko po didinan sobra-sobra pota akalingwanda ka. Anya sasabyanan ni nga pong kasakit karing dakal api bandyan kari sobra-sobra ingat tsukarela ing lungublaking kayaryanan ng Diyos nga nanitang panalangin ng Sirak emo na ako man didinan kulang-kulang pota gawa kong emayap. E naman ganang kalulu manalig king Diyos. Ing peka masanting gawan king Diyos tamu manalig. Kalulu kaman o mabandi. E kamanalig king nanuman o king ninuman manalig kamu kabud king Diyos. Talakad tapo at ingke katang pakibat karing panalangin ginong mayupayang tutu pakiramdaman mo kami. Ginong mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang pinili ning Diyos, ban manimuna kingkeyang iglesia. Iwaksira sana ing pibandyan at itagulaling ing kabilugan dang biye king pamanukikeya. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginong mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok din kaya katang bansa. Magobrala sana agpangking turo ng Kristo, banding taong karelang sasakupan, ela antiwaring daralan king busbus ning karayom, king aldo-aldorang pamibiyebe, ipanalangin ta king Ginong. Ginong mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang galamen ning lipunan, kalingwanda pa sana ing pansarili rang kapakanan, maminto karing utos ning Diyos, at ipailalam ing karelang sarili, king pamisan metong, at kaunlaran ning kekatang balen, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Para kekatang makatipon keti, manaligta sa aking banal ng upaya ning Diyos, amag kalub kekatamu, king sablatang pamangailangan, ban makapibiyebe tamong mitmong kabanalan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginong mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Panalangin ta king Ginoo. Ginong mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Ipagkalub mo la Ginoo at pakibatan dingke kaming panalangin uling deti darawon melakeka king kapamilatan ng Kristong Ginumi.
Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miyo, iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipurihin Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miyo, iting alak adarawon mi keka. Alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipurihin Diyos, kapilanman. Ginawa pa mo tula na kasanan. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kekatang daon, matanggapla arapaning Diyos, sibang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo tindahon karing gamat mo. King ikapuri ampong ikaligaya ning lagyo na. King ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Oy paming miglalang, kapamilatan dareting ayin, papagbanalan mula ring kekang anak, amakatipon ngeni keti king lagyo mo. Kapamilataning pamanupadda karing pangako rakeka, parati rakasanang pagsilbian mitmong katapatan, kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanta beya ke kayo, At keka antimuri, itasyo ring pusuyo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya kapamilatanang Hesu Kristong ginumi, kaya binayumu ing sablang bagi, at derinan mo kengang dake king kaganapana. Bista man Diyosya, linubas ning kayang sarili king kaligayan, at kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Ulinita mi parangalan niya, babo ring sablang lelangan, at meging pagmulana ning biye alanganga, karing sablang susuyo kaya. Inya kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo. Diyos mayupaya, mitmuyang banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan
daratang king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginoo. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginoo. Tunay ka pinbanaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinuwane ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasune at binyene karing kayang disipulo ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ya ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan kinuwaning kalis pasibayang pepasalamat keka. Binyenay ti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at talanganggang tipan. Amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa may patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan niya iting tinape. Potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyag ang gana. King datang ka, king kekang ligaya. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawan mi yakeka, iting tinape ning biye, at iting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabami namang pagamuha mo, king i kamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami, anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, dingke kaming Pari king Holy Rosary, Di Nolasco, John Paul, Mark Anthony, ampon ding sablang susuyo keka. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyang unabye, lalong-lalo na yapong Paul sa hagon. Tanggapan mo ngan sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga,
ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol ang ponding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutukagum ning banal a Espiritu, pupuryan dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngani manalangin tamong bitmong kapanaligan king iba, karingamanong likwaning Ginoo ke katamu. Ipami at kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo, ke tisulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyem mo ke kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo ke kami ing salami ke ka. Ante mo ing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke Saul king tuksu, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kekang pakalulu, mikabos kami king kasalanan, at miligtas kami king nanumang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabus. Uling kaya kaying kayarian at ing kayupayan, ang poing ligaya, manggaman, king alangangga. O ginuming Hesu Kristo as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiya ko ke kayo, emo sana babalikdan ding ke kaming kasalanan, no nilawen mo ing kasalpantayanan ing kekang Santa Iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabeng parati ke kayungan. At keka antimuri. Pakit tamo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem ke kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladla ring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iagkas maing amano mo, kumayap na ako. Iniintandanan niyo, ing balang katawong mi batang lakwana ing sabla, alang-alang kanako, tanggap yang makadinalan may git kareti, at mi pagkalubanan yang bye, alang angga.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, mikapnuan kami king kekang grasya at mi pasiknangan kapamilataning pamisulusulumi king Eucharistia. Ike sanang kekang talasal pantaya, apag nasan mong mitagulaling king obrang sekular, maging matatag kesanang talapatutu ning kekang mayap a balita. Apapanatilyan mi sana ing pangayatsu ning Santa Iglesia at ing kayang pangimot king yatu. Itiyaduan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Paganaka mo po bukas atin tamong pamanyilab at pamamendisyon karing palaspas. Magumpisa pong 5:30 bukas, ausan tayang Shrove Tuesday. Itang abu daring lumang palaspas, yaing gamitan tamo king Ash Wednesday. Kenne pong Miyerkules ito, deng misa tamo king Ash Wednesday, kene king Pisamban Maragul, 5:30, 7, 8:30, 10 ning abak. Sunday schedule ya po itang abak. Itanggat panapon manaliwayang bagya, 3 o'clock yo ing misa tamu kinggat panapon. Itang tutuking misa 4:30, 6 ampong 7:30. Ita namang Webis, mi pagmisan niya keni ing mangubye apong Paul sa hagon 8:30 po ing misa na keni king Holy Rosary ke lagasa na kenamang metong amaya papari milibing ya po keni king Holy Mary. Pero baita pagmisan taya pa mo keni king Pisamban Maragul 8:30 na ningabak Webis po yan. Ing ginumanatiliya ke kayungan. At kekan timurin. Ito kuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos ay pami, dinan mo kaming sapat bangkanita, eke gagawang emayap, para mo may kapera, bangkanita, era ka akalingwan, uling masyado king manalig, king pibandyan. Bendisyonan mo la ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding masakit. Adon miti kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo, ing misa mayarine, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos.
Wait, don't skip. Tara, tunghayan natin ang Pisamban Maragol dito sa Angeles City. Tara na! This is Holy Rosary Parish, Pisamban Maragul. Pisambang Maragol, Pisambang Malago. Pisambang Maragul, Pisambang Ating Malasakit. Pisambang Maragol, Pisambang Masaya! Pisambang Maragul, Pisambang Banal. Pisambang Maragul, Pisambang Bag Maragul.